Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksotaia ia angni gitalgipa video-ona. Da·alni video-de anga na·simangna uiatani video-ko ra·baha, bang·a manden jajrengenga aro ma·sijaenga mitamde mo. Dakemna ian ong·gen reason-de, maini gimin na·simangni job card-ni tangkara na·simangni account-ona napjaenga. Iako na·simang ma·sie ra·na gita man·gen. Maini gimin na·simang job card-ni tangkasan ong·aigija, dingtang dingtang government-ni scheme-rang dongamo, scheme aro dingtang dingtang income-rang donga. Jedake pensil bura, job card aro dingtang dingtang ian government through gita tangkarang napna nangani donga. Iarangara maini gimin na·simangni account-ona tangkara napjaenga. Main reason-de ian job card-ni wages mo. Job card-ni wages-ara maini gimin na·simangni account-ona napjaenga. Iani gimin na·simang ma·sie ra·na gita man·gen. Skanggipa na·simang iakon ma·sie ra·na gita nanggen. Na·simangni Aadhaar card mo. Aadhaar card-ko na·simangni bank-o link ka·na gita nanggen, link ong·na gita nanggen. Ia gimikko maidake check ka·gen? Na·simangni Aadhaar card-ara bank baksa link ong·ahama ong·kuja, iako na·simang ma·sie ra·bone. Ma·sie ra·bo, link ong·ahama ong·kuja, iako maikai check ka·gen? Iako na·simang ma·sie ra·na gita man·gen. Hai an·ching da·o video-ko joljol niangna. Maikai Aadhaar card aro bank account ming link ong·ahama ong·kuja aro maini gimin ia job card-ni tangkarangara napjaenga. Hai an·ching da·o joljol video-ko a·bachengna. Da·ode na·simang skanggipa mingsa application-ko na·simang download ka·na gita nanggen. Iano download ka·genchim ong·oba na·simang altua iano fill up ka·na gita man·aigen. Mija anga iakoba skiatjok aro mitamrangnade fill up ka·eba mesokatjokmo. Andakemingna na·simang iano application-kode anga na·simangna name see on·ataigen. Ia application-ko na·simang download ka·bone. Ia application-ko na·simang download ka·bo. Janma NREGA ne. Andakemingna na·simang ia application-ko download ka·na gita nanggen Play Store-oningko ne. Da·ode na·simang ma·siengnokmo. Andakemingna anga iakode download ka·manaha. Da·ode anga joljol iako open dakataigenok. Ianode anga register-de ka·manaha, deba jemangan register ka·kujachim na·simang ka·na gita changaigen. Na·simang ino state aro phone number-kosan gapatna gita nangaigen ne. State-kosa aro phone number-kosan gapatna gita nangaigen ne. Andakemingna da·ode ia gimikko na·simang sign up ka·ani ja·manode na·simangna ian dake page ong·katgnok. Iade jemangan job card-o kam ka·engachim, iade na·simangna nangchimotgipa application ong·a. Na·simang iako jakkalemingna an·tangtangni details-rangkoba na·simang check ka·na gita man·gen. De, da·ode maikai an·chingara Aadhaar link ong·amo ong·ja iako an·ching check ka·angchengnamo. Skanggipa na·simang iarango option-de bang·a. Ia donga, ia, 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 indakemingna na·simang iakosa click ka·na gita nanggen, mande dake nikenggipako. Know workers attendance payment gipakosa na·simang iano click ka·na gita nanggen ne. Iano click ka·engon na·simangni job card number-ko iano gapatna gita nanggen. Na·simangni job card number-ko iano first-oni last-ona on·gipa number-ko na·simang gapatna gita nanggen. Da·ode anga iano gapatna MG, indakemingna name dake nibone, name dake nibo. Ia MG-ko gapatani ja·manode na·simangna anga ia su·dike mesokatenga ne. Gol dakgipa minus dakgipako, iako na·simang gapatna gita nanggen ne, iako. Ia minus dakgipako na·simang gapatbo. Ia minus dakgipaba ge·gni donga, ro·gipa kan·dikgipa iaba dongtaia ne. Iade kam ong·abamo na·sim nikna gita man·enga. Indiba ia chonbatgipakosa minus dakgipakoba gapatbone. Iako gapatani ja·manode na·simangni job card number-ko gapatbo, skanggipa ge·gni number-ko ra·bone. Ge·gni number-ko ra·bo, uni ja·mano minus dakgipako on·ataibo. Da·ode number ge·gittamko gapatna gita nangnok. Sa, gni, gittam. Na·simangni job card number-oba dingtang dingtang number-de dongaigen, diba mitam ia code number-de haida Garo Hills, Khasi Hills dingtangnaba donga, diba ia block ge·sanide apsan ong·aiamo. Block ge·sanide code number de apsan ong·aia. Indiba Garo Hill-rangchiba apsan ong·gen ma ong·jama ia code number. Indiba na·simangnaba haida ia code number de apsan ong·naba donga. Indiba last maiba number-sa, job card number asolsa dingtang ong·aigen ne. Indake mingna ge·gittam ra·ani ja·mano da·ode minus dakgipako click ka·ataibojok ne. Minus dakgipako click ka·ataibojok. Uni ja·manode ge·gittam number-ko ra·taibojok ne. Ge·gittam number-ko ra·taibojok iano, 001. Da·ode na·simang ma·siahabamo. Dake mingna da·ode na·simang ma·sijok ia MG-ni mo. MG-ni skanggipa MG indake number ge·gni, unonde ge·gittam, ge·gittam. Aro da·o nibo ne. Ia ge·gittam ra·ani ja·manoba minus dakgipako on·taibo. Indake mingna da·o ge·gittam number dongkuenga ne. 001. Da·ode ian code number de ong·jok. Ong·ahabamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13 dongabamo. Indake mingna da·ode na·simang ia code number de ong·aha. Uni ja·mano code number ong·ani ja·mano ia su·dike na·simangna mesokatenga. Iakosa gapatna nanggen ia chingpenggipa gol dakgipako ne. Iako na·simang gapatna gita nanggen. Uni ja·manode na·simangni job card number ge·gittam, mitamode ge·gni mo. Mitamde ge·gni, mitamde ge·gittam number donga. Mitamde number ong·aigijaba, number example-na A B 1, 2 dake on·e mingna. Da·ode A donga, D donga, C donga, A, B donga dake. Mo, ian dake sakprakprakni job card number dingtang dingtang donga ne. Indake mingna da·ode iano na·simangni number-ko gapatbojok, anga da·o gapatna. Iako gapatani ja·manode na·simangna mitamde A B C da·si example-na mesokatjok, uan dake ong·gen ne. Indake mingna da·ode ia na·simang nikna gita man·enga, iano na·simang click ka·ataibojok ne. Iako click ka·atani ja·manode na·simangni job card-ni details-ko iano na·simang nikna gita man·gnok. Job card number, indake mingna head of household, indake mingna father name, date of birth, date of birth ong·ja, date of registration, na·a jen somoion ia job card-ko register ka·chenga uko na·simang nikgen. Uni ja·mano district, block, panchayat aro village iara gimikko na·simang nikna gita man·gen. Indake mingna ia last-o ka·mao na·simangni family donggenchim ong·ode, na·simangni family-ni bimingrangkoba nikna gita man·gen. Da·ode Aadhaar link ong·a ong·jako na·simang check ka·na sikgenchim ong·ode, iano na·simang last-o na·simang nikna gita man·enga. ABPS status na·simang iano click ka·na gita nanggen ne. Da·ode iano click ka·engon ian Aadhaar card-ni link ong·a ong·jako na·simang check ka·na gita man·gnok. Iano ge·sade ong·aha, ge·sade ong·kujamo. Na·simang nikna gita man·enga, ge·sade ong·aha, ge·sade ong·kuja. Da·ode angni bimingode ian na·simang ia side-o nikna gita man·enga. Blue colour-chi tick mark ka·ako correct-ko mo. Ge·sakgipade na·simang nikna gita man·enga. Iade na·simang iano nikna gita man·enga. Iamo. Iade chang ka·e donengjokmo. Iade ong·kuja. Uni gimin na·simang iano name dake check ka·chengbo. Jensalo na·simang check ka·ani ja·mano iano chang den·ako nikna gita man·enga. Ian dake chang den·genchim ong·ode na·simangni Aadhaar aro bank account link ong·kuja ne. Da·ode na·simang jemangan bank account-o Aadhaar aro account link ong·kujachim ian dake chang dake den·gipanade wages-ni tangkade napjawa ne. Wages-ni tangkade napjawa da·ode na·simang ma·signokmo. Maini gimin napjaenga na·simang an·tangtangan, an·tangtangni problem-ko check ka·chengbo ne, an·tangtangni kamko check ka·chengbo. Uni ja·manosa na·simang ma·sina gita man·gen. Ian dake chang dake den·e dongenchim ong·ode na·simangni account-ona da·ode wages-de tangka napjawa. Uni gimin na·simang link ka·bo ta·rake, link ong·ani ja·manode ian dake correct correct na·simangna mesokgen. Uni ja·manosa nang·ni account-ona tangka, pencil bura, job card-ni wages ia gimikan na·simangni account-ona napgen. Da·ode na·simang ma·sienga nokmo, uni gimin anga iakosan bang·gija na·simangna uiatna inemingna ia video-ko ra·baia. Uni gimin na·simang jemangan link ong·kujachim na·simang ka·na gita man·gen. Salbaloba mitamrangode man·aia, una agreba na·simang bank-chi re·angemingna bank-oba na·simang ka·na gita man·gen. Da·alni video-de iasan, video-ko namnikgenchim ong·ode like, share ka·na gita gualpanabe. Ia video-ko chakchike nisoanina sakantikon mitela. Bye bye.